Social media inagwedezeka pa 2 January mchaka cha 2025 pamene mayi wina amene ndi mponda matiki dzina lake Trifonia Mpenganjira anakanidwa ndalama za nkhaninkhani ndi mayi wina, ndipo izi zabweretsa mafunso ochuluka kwa Amalawi. Koma bwanji mukhale pomwepo chifukwa mu siku la lero ndikhala ndikuifotokoza nkhani yonse. Trifonia Mpenganjira anapereka ndalama yokwana 500,000 kwacha kwa mayi, koma chodabwisa ndi chakuti mayiyo anakaniratu kulandira ndalamayo, komanso iyeyu ananenesa kuti sakufuna kulandira ndalamayo chifukwa amakhulupirira kuti umenewo si unali mdaliso wake, ndipo anayankhula izi m'maso muligwa. Koma kuti muimvesese nkhani bwinobwino, tiyeni tibwerere m'mbuyo timuzukute mayi ameneyo Trifonia Mpenganjira kuti tonse timumvesese. Trifonia Mpenganjira ndi mayi ochokera m'boma la Mwanza mdziko la Malawi. Iyeyo ndi mponda matiki ndipo amakhala mu mzinda wa Lilongwe. Ndayankhula kuti ndi ochokera m'boma la Mwanza, koma nthawi zambiri iyeyu amayankhula kuti ndi ochokera m'boma la Neno. So Neno ndi Mwanza ndi pafupi, chilungamo chake chenicheni mwina tizamfunse tokhatika zakumana naye. Iyeyu ndi mponda matiki ndipo amakhala mu mzinda wa Lilongwe. Iyeyu ndi wamalonda amene amagulisa mbewu monga chimanga, nyemba, nandolo, chimanga, nsawawa zimene amagula ndi kumakagulisa ku mayiko akunja. Trifonia Mpenganjira ndi olemera zedi ndipo ndi mwini wake wa kampani yopangisa hayala magalimoto apamwamba komanso odula okhaokha yotchedwa Diplomatic Car Hire, imene ili ndi magalimoto opitirira 100 koma onsewo ndi apamwamba okhaokha. Iyeyo wagwirapo ntchito kumeneko ku Equatorial Guinea, kumene amagwira ntchito ku banja la president wa dzikolo. Kumeneko iye amayendesa nkhani zokhuzana ndi chuma. Uku ndi kumene anapezera ndalama zake zochuluka. Mbuyo mu mayi Trifonia Mpenganjira anakwatiwapo ndi munthu winanso otchuka ndinso oziwika bwino pa ndale komanso olemera, zina lake ndi Chris Daza. Koma pa zifukwa zina banjalo linatha mwakachetechete. Chris Daza ndi president wa chipani cha ndale chotchedwa DPECO, Diplomatic People's Congress, ndipo Trifonia Mpenganjira atalekana ndi president wa chipani cha ndaleyo cha DPECO yemwe zina lake ndi Chris Daza ndi pamene anakwatiwa ndi mponda matiki wina mdziko la Malawi yemwe ndi Tom Mpenganjira. Mr. Thompson Mpenganjira ndi munthu wa business oziwika bwino ku Malawi komanso olemera zedi. Iyeyu ndi mwini wake wa banki ya FDH komanso ali ndi makampani ochuluka. Mayi Trifonia Mpenganjira anayamba kuziwika kwambiri kwa anthu mdziko la Malawi makamaka mchaka cha 2024 makapa nkhani zawo zachifundo, nkhani zokhuza ndi kuthandiza anthu kuzera m'masocial media. Mayiyo anayamba kutchuka chifukwa cha ntchito zawo zabwino zothandiza anthu osowa, kupereka ndalama yoyambira bizinesi kwa achinyamata ndi amayi komanso kuthandiza anthu opanga zaluso. Mwezi wa Novemba mchaka cha 2024 mayi Trifonia Mpenganjira anagwedeza pa social media pamene anakhulana ndi mnyamata otchedwa 10 May kuzera pa samba la mchezo la Facebook, pamene Trifonia Mpenganjira anammangisa mnyamatayo. Mnyamata otchedwa 10 May analemba pa Facebook yake zonyazisa mzimayiyo mpaka zinafika pokuti ankapita ku makoments a mayiyo ndi kumalemba makoments osakhala bwino. Mwa zinthu zina zimene iyeyu mnyamata otchedwa 10 May analemba pa Facebook page yake, analankhula kuti Trifonia Mpenganjira ndi attention seeker chabe. Mayiwo akungofuna kutchuka komanso ndi ojijirika. Mayiwo akuyalusa banja lawo popeza akumajambula mnyumba mwawo mpaka na kukajambula ndithu ku malo ogona amene anthuwa amagona ngati banja limodzi ndi muna awo. Izi sizinakomere mayi Trifonia Mpenganjira. Iwowa anakamang'ala ku polisi zimene zinapangisa kuti apolisi amange mnyamatayo mpaka na ndithu 10 May anakatuluka ku khoti mayi Trifonia atamukhululukira mnyamatayo. Koma nkhani inali yakuti azipereka apology every week for 3 weeks. Ndipo izi zinatheka. 10 May panopa ndi mfulu ali kunja. Nkhani yake ndi mayi Trifonia Mpenganjira so far inatha mwa zinthu zimene tikudziwa.
koma pa siku la pa 2 Januwale mchaka cha 2025 patangodusa masiku awiri chilowereni mchaka cha nyuwani linali siku limene Trifonia Mpenganjira anagwedeza dziko lonse la Malawi pamene mayi wina wa malonda ogulisa tomato pa msika wa Mbulumbuzi ku Chilazolo anakana kulandira ndalama kuchokera kwa Trifonia. Apa patabwerera ku nkhani yathu yeniyeni imene ndikufuna kuyankhula siku la lero. Nkhani ndi yakuti mayi Trifonia Mpenganjira amanka naenda m'misika ya maboma akumwera kwa dziko la Malawi ndipo amapereka ndalama zokwana 500,000 kwacha kwa mayi wina aliyense amene amafuna kuti amupase kuti akulise business yake. Iwo amati akafika pansika amayenda ndi kupita kwa mzimayi ogulisa mabizinesi ang'onoang'ono monga tomato, masamba, mbatata, chinangwa ndi zinthu zina. Ndipo iwowa amayenda ndi achitetezo amene ndi a Malawi Police. Atolankhani a m'marediyo komanso m'ma-TV omwe anali ndi makamera komanso ankajambula zinthu zimene zinkachitika pamalowa. Ndipo atafika pamalo pamene mzimayi amagulisa tomato ndi kucheza tinkhani tawo tochepa, mayi Trifonia Mpenganjira anatulusa ndalama yakwana 500,000 kwacha ndi kumupasa mzimayiyo kuti atenge ndalamayo. Tatiyeni tingoonera mmene zinayendera kugwiritsa ntchito ka video aka. Alright, tibange George. Koza utegula muona ndi muli chani. Muona ndi amaduza. Ya, sama banga George. Sama banga George. Mungu tindibwerere. Zima opshari zoresi. Tandifola basati mezi ma opshari. Ndimezeza leso dzikira mantha mundu kulowera. Kumele mulowera kwe. Zima opshari ngesizina zake zote mapezeka tunidalitsi wina usali wako. Mwatu usiwani mwaukula nao. Kumele utusiwani ngau. Dalitsi atwele. Chabwino. Nditu. Tsokoza zika mwambiri. Ziko. Kuyendera misika tukujoka kwa Vumbwe. Muna mapereka kazi maya bestali yese 500 kwaje 500,000 kuti athandizikire ma business awo. Koma ndaona kuti mukhanga kuti muthumba mumulika muli bwino ndithu. Imene imandikwanira. Okay, mwachidule mayiyo anakana kulandira ndalama ponena kuti ndalamayo yamudabwisa komanso akuona ngati mdaliso umenewu si wake ayi. Mpaka mayi Mpenganjira anatenga ndalamayo ndi kuyipereka kwa mayi wina. Nkhani ya kukana kwa ndalama kwa mayiyo yagwedeza ndipo anthu akukamba zosiyanasiyana pa nkhaniyi. Koma funso ndilakuti inuyo mukuonapo motani. Patadusa ka nthawi kochepa anthu m'masocial media anayamba kuyankhula nkhani zambiri zokhuzana ndi mayi amene wakana ndalamayo, ndipo izi zinapangisa kuti anthu ena ankanyoza pamene anthu ena ankayamikira. Mayi Trifonia Mpenganjira analemba pa tsamba lawo la mchezo imene anamalemba kuti tiyeni tiphunzire kuti ayi azikhala ayi ndipo tiziyankhula bwinobwino kuti ayi zikomo zimene ndili nazo zandikwanira kadaliseninso anthu ena ineyo zandichulukira. Tiyeni tisawanyoze mayi amene akana ndalamayo. Koma mzimayiyo analankhula mawu kuti inuyo mundithandize mpamba kuti ndizisamala bambo akunyumbako. Mosakhalitsa nditatenga ndalama anasintha maganizo ake ndi kuyankhula kuti ayi mwina iwowa sanali okhulupirira kuti zimene andipempha pompopompo akuzilandira, mwina anangokhala odabwisika chabe. Pamene ineyo ndi timu yanga timachoka malowa ndikumapita mtunda ndikuchoka pa malowa, mayiwa anabwereranso kupempha ndalama zija kuti apasidwe, koma ayi tinali titatha kale mtunda. Mwina ndi malamulo akunyumba kwawo kuti mwina azikati ndalama atenga kuti kuchokera kwa abambo. Chonde tiyeni tisawanyoze amayi aja, ndi aakulu ndithu oyenerako kukhala amayi athu, tiyeni tiwalemekeze. Iwowa anakana ndipo wina anapindulapo. Komanso tiyeni tikumbukire kuti programu imene ndikupanga tikungosankha anthu mosasata ndondomeko kapena tikungosankha anthu posatengera kuti tikuwaziwa kapena ayi. Palibe mayina ena aliwonse amene tikuyenda nawo, ndipo ine sindikuzitchula ndekha kuti ndine ndani. Ine zina yanga ndine Mrs. Mpenganjira. Mpenganjira mmadzi?
kapena amene ndikuwapasa, ndipo kwa ena mwina akungodabwa kuti ndi chifukwa chani akulandira ndalama zoterezi. Kwa ena zikudabwisa kuti mmene ziko lavutiramo munthu amene angagawe ndalama chonchi zaulere ndi ndani. Komanso ineyo ndikukumbukira bwinobwino ndithu kuti poyambirira tili kumuzi kwathu tinkathawa anthu obaya katemera aja a vitamin A. Akati ngakabwera m'masukulu tonse amene tinkathawa tinkayankhula kuti awa ndi opopa magazi, makamaka akakhala kuti abwerera pa galimoto ya black. Kungodusa kwathuku kuneno tonse timathawa kumati awa ndi opopa magazi. Komanso anthu ambiri oyala m'mabenchi pansika amakhala opezako zimasiyana ndi anzathu amene amayala pansi, so anthufe timakhulupirira zinthu zosiyana. Mayiyo ndi mayi wabwino kwa wina wake, tiyeni tiwalemekeze. Chonde tiyeni tisachite komenti yolakwika mu makomenti mu, tiyeni tikhale anthu abwino. Koma chinthu chadabwisa ndi cholankhula kuti atachita posti uthengawu ndikutha tima minutes tochepa anaseka makomenti, atalandira makomenti okwana 946. Nkhani ya Trifonia Mpinganjirayi zinapangisa kuti mmodzi mwa anthu odziwika bwino dzina lake ndi Tamia Ja alembe mosusana ndi mmene iyeyo Trifonia Mpinganjira amafuna kuti anthu nkhaniyi ayitengere. Iyeyo analemba kuna kuti wakana kulandira ndalama pa kamera, mzimayi uja zoti anabweranso kuti azatenge ndalama ija ndi zaboza. Tiyeni tivomereze chilungamo chakuti si wina aliyense amene amakhala okhutisidwa ndi kulandira ndalama imene sanayigwirire ntchito. Funso limene mukuzifunsa mwina ndilakuti ndi chifukwa chani Trifonia Mpinganjira akulandira backlash? Ndi chifukwa chani Trifonia Mpinganjira anasambwazidwa ndi 10 May mchaka chija cha 2024, komanso mchaka cha 2025 ndikuzasambwazidwa ndi Boni Kalindo kuti iyeyu pena pake zikuoneka ngati akusowa umunthu. Kodi 10 May ndi Boni Kalindo akuona chani mwa mzimayiyu Trifonia Mpinganjira? Nanga mzimayi amene wayankhula kuti sizimayenereka kuyenda choncho ndi Trifonia Mpinganjira akumona ndi diso lotani? Ndikhala ndikupanga video ina ngati pangakhale kufunikira kotero, koma sindili sure kuti inuyo mukhonza kuzafuna kuti video imeneyi ikuphonyeni. So chimene mungachite ndi chokuti muchite subscribe, muchite turn on notification bell, ndi cholinga chakuti ndikazaponya video ina ndizakuoneseni. Nkhani ndikakhalanso ndikuita mbasula bwinobwino siku ndi siku kuti muzimvesesa bwinobwino mmene zikuyendera pa Kulinji TV. Ndipemphe kuti kumeneko mukachite subscribe. Some Mavita here. Until the next video I'm gonna do it. My video na pa screen.